Il est journaliste pour Télé 50. Hein? C'est monsieur? Oui, il est journaliste de Télé 50. Ogeja kwenda kwa komanda wakuna kuikwata yonso. Yo! Amulemantu Kilolo Musamba Lubemba Muchi Mukatakata Mwaza Mankanga Nanje Walubunga Toni Wabungile Kwekwe Wabungane Mikaya Muchi Wawa Mwanza Pungwe Ye Wabashinde Levila ne Makuchi Kaya katumba kadipi Shiluvula nevula Ya pukuma bya mwiko Akinuko nga batui Kinu kya kongele bayembe Kya konga ne baluba Kumwenebe kya nika bakwetwai Letweba kwa bunganyi Bunge ye wiya Kundwe wetu Mupepudi wa babemvu Mudingiri ne muludiki Kinyemeno kyaba fudilwe Muledi wadishi wadia kilungu litobele kupita bombwe Kadimu butule Kadimu longo Kadimba unoi wa lolo Unoi wa tutu Unoi ona butuile Bosotu Iba munda mwanji Yo abakwetu Kunoke kuimba Ikudila Tata Kilolo Musamba Wampe buimba Wampe kyondo ne mishimpo mine Na tema Nefuila Na kuluka ikabwa boya Nebuima na buimwa Kebwa kachi Kebwa kayombo Tata Kilolo Musamba Neka kumwena kadipi Shinza la munda yankwata Kakulobanyi kakuimba Kubumbanyi kusonga Luelwami Luelwami Luaina luwebwe Kilolo mkulu wabo Tutuaba milongo Wadi mutunda Kadi kyulu Wafuila ntanda bene Eyo Ilu ya kufuila kwenu Ukuyukile wakutela Wakuitanija munda Ngoma ne matumba byafwa Kumvi Ne matimba Kebi kungwila Kebi menumbi Ne mitenda ya kwenu Lei mwanda waka Owaka labela bakwenu Owakutekoi Koenda ngendelele Amuno kwe wabantu Ivwana kutele kwenu Kilolo Musamba Kilolo Wakobe abile miongo Mwine kaonga mutundwe Muti ututu abipinde Ututu ensanga keume Mwana wakweja mishinde Kweje manyungi Kebase mwita Kayumba wakubangwana Baputu wa milenda Kayumba walufira loboya Kataba waba tomanguyu Chunu mukulu Wadimaja kubumba Walupetene sombo Mutoma cholu ene karai Kayumba wakubwana Wakubwandi Kebudila nkuchi Wakobizinya mabungu Mwita mushi Wikele Tato Kopo tambele mwishinda Kuya bambele koye kwenu Kanyuma wakusabu isaide Wakobu isaide tunkindu Ne malambo Mukanga wakumbabe Wakubaka tolone kashinge Wakwetwe kumwangala bukula Kumwangala ikambuyu Buyu amwangale Ne bukula buine Walala Kwetu kekwanywa mudimi Kekwanywa muti utuile
wanywa nkamute kyambuyu ne mubanji wa mudilo kumakonde aja munso kubanyabe imwine bamo besambijane masengo bakwabo besambijane milembe wabakambalambala kanyama kamasengo dikumi mwana wa kunshimiana keinje kulobela keinje kuma mwini mwanza mpungwe mampulu ne kabemba wakapolo kaipombo wanyeme ne mwela muita kabangwe we mwela diba wakukisefwe ne kitanga kinono chinwa kino kwaye kadi hobe achinanga bantambo ne babi mungu ye bandi bangu abatejanga bamiolo ne batuze bantambo ye yandi mikaba ya voalanga mazaji ye wandi mudilo wabanzanga twaya kwetu twaya tukadie kimpuze yakwa kayumba kwetu kuntanda ya manungu tanda ijalele tanda ilele byonyi kutangala bangono wa mikoko kushokolo kamae ne matambo kinono musamba mwana tata ilunga malangwe ilunga wake atumbila inandi bunda mukaya nenono manoba wa ilunga wabaka yeba nesingwa kalowene kitenke ne mutawa jamba shandi ababilobo abo bashigete bakilolo bonka tekudi kilolo wita bajamu kwabo atata kapwasa muledine mukumbi mono ke waka sumankufi na shabu dimbi wa muchima wa nusa unekenaka ne wakutapa ne wakumusoka tato mukelenge wetu wende biya widangi mwina boso betu tangidile wimunako kongolo mwamba kasuya wasuile munda mwainandi mulumyaseya ne malale wimunako ilungambi dikiluwe takatele kunsolo ya lumami kilemo takamushibikilako kaiya makasa umutwe wimunako nekalala ilungambi di moji wa mutanda bele utwela dito ulupuka dito tato wimuna ne tata sentwe janso ne tata kabimbi ngoi ne tata mishaka bange ne tata umba kabitala ne tata lenge wakubiya wimuna ne tata yamba chibangu wenda no kulu utalankansono ne bisiki muishinda kalema mawezi wa munu akumunyikile akulekele akutueje mwandi munda kuyandoe ne musangelo akubike kitebo kyantumbo mine mulopwe kilolo musamba tato kambo munemanto lalapo mwafaikoi